Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingya Tairensa Mujlis Curar báiyain, añárar mubahés báiyain ókkol, onorar beintaha cúkuriya. Iín o báiyain, añára aziya báfi saidde, añárar koumor bútore alem, salem, mastor, beggúnor bútore kosúri asé. Ar noóile koum ibá endilla ói no faitto. Ibá bicí sóiyi koum hoódde. Zendilla ofisot goríbo gorgói. Ekkán mojlisot aníya zodi boá goré hotá hoódde óile mani zaibói. Endilla sóiyi koum. Ibáre gumra loi giyé de. Hé hotálla alem, zalem beggún eddilla. E zalem ókkolla buli óro, ziín niki mastor ókkol asé, elomdar ókkol asé. Iín age onora báfo sai, e Nuru Solimma, e Tunginna, e bolot ókkol ziín niki asé ya, Abdur Rocídda, híyar fore de uin cóñço bolot, iín tabbe bolot. Tóile tuáñrare hoóidde aññí, tuáñrare Allaye elóm kiyólla diyé de? Fathafáthi goríbolla noó, koumore sólibolla. Fura Rohingya koum tuáñrar koum. Aijja tuáñrar koum kiyólla gulam banaijjó, tuáñrar zubanottú kiyólla gulami hotá, tabbegiri hotá, tuáñrattú na zara foittó de, koume zodi tabbegiri goille, gulami goille, tuáñrattú na zara foittó de, aijja koumore agagura bák bák gorí kiyólla diyó, e gulamor fuain, tabber fuain, tuáñra asás foijjonto tabbe, tuáñra añára beggún báfi saidde no né, honnúa honnúa sólottu aiccé beggún báfidde no né. Tuáñra aziya zunusá diba bazá diyó de foijjonto, Bormar hókumot loi miliyóre tuáñra goijjó de. Tuáñra keéngorí Allar dárottu basiba? Keéngorí Allar dárottu basiba? Iín siyasot deháiyo de tuáñra, koumore de asé zunusá goráiyo de tuáñra, ek lombor tura. Tuáñrar ejazot sára Bormaye añáre zunusá gorí no faittó. Bormaye añárar nationality hárai loi no faittó. Añárare gulam banai no faittó, koumiyot loi féli no faittó. E tura bolotor duara añárare gorí faijjé de. Tuáñrar nisottú zedún asé, beggún de asé ki tabbe boni giyé goi. Tóile hé hotálla onora Allar waste, tuáñrar hono lagedde no, tuáñrare añárattú koum bana foredde. Insán banai, koum banai aró luwa foredde. Ar hodún dhaktor boinniya, hé háiwanor fuain, molor fuain hoór, iín háiwanor fuain. Iínottú dhaktori fúda no folibo de Allar kosom. Hítarar bútore kolop kolop. Hítarar bútore kolop kolop. Iín foisá loi besa kina goré de manúic. Toi hé hotálla, tuáñra thík ói zogói, tuáñrare añárattú insán bana forer. Allar waste kolma fori, usolor uore aiyóro, koumor fuañti ham goró. Dec alok sára híyan mazé cánti no faiba. Tuáñra tabbegiri ar no háribo. Gulami ar no goijjó. Tuáñrar uore, tuáñrattún, tuáñrare de asé hosorai faiyé. Tuáñrar ane baijja foribo, ar noóile de asé koumor bútore dúi aiyóre kolma foraiyóre ana foribo. Ar noóile koum basi no faribo. Allar dárottu beggúnottú basa foribo. Beggúnor hók, hoór na beggúnor hók. Tóile bálair hókum buraittú zodi no rukó de óile, Allaye hoódde azab aile bála adde bura aññí honikka no mane beggún fisi zaibo goi. Allar hókumore no mano niki tuáñra? Hé hotálla naforman ókkol, tuáñra Allar waste kolma fori, iman aní, aiyó goi. Tuáñra edde koumor taj boni fariba. Tuáñra gumrai faiyé de. Nize nize ki na hoó koumiyot bodoli, nationality bodoli. Fura koumore zodi jahannamot dito sódde óile, kene bo fal lager? Háli Allar dárottu keéngorí basiba? Abadul abad zindigi, yián, ziyán, yián de keda 60 bosór, 70 bosór tekka zindigi. Abadul abad zindigi mazé er keéngorí iya goríba tuñí? Cánti faiba? Háli ate mori zaiba goi. Tuáñr fuain tuain kene óibo? Fuain tuain hoçé eri zor goi de? Hon zagat eri zor goi de? Nizor wotonot zodi erot dóile, nizor gucthí solibo. Hóraf ói no faribo. Yáde beggún bodmac boni zaibo goi. Beggún to bodmac boni zaibo goi. Beggún boddin ói zaibo goi. Beci bála zagat giyé buli buijjó niki tuáñra? Allar waste thík ói zagói. Wallahil azim, dec azad sára tuáñra cánti, koumi beci cánti honikka no faiba. Yiánor uore iman ano goi. Beggúne kibábe dec azad óibo de, yiánor héyal gorí aró beggúne ham goró. Yián mazé Allaye sáñt dibo. Yá koum beggún gumra ói giyé goi. Alem zalem beggúne dhil ói giyé de. Maiyafuattú thiañ loiyóre biya gorédde hone? Sobse foila alem ókkole. Dusra nombor mastor ókkole. Te awam ókkol ki, awam ókkol kiyólla hóraf hoitam añára? Hé hotálla, héndilla alem ókkol ókkol fale baijja baijja funa, funa era félo. Digga sudde zalemor fuain. Fonná foijjó de, din sólibolla, hé? Aññí nize baze hoiddé, aññí nize baze zani de. Hé hotálla, Allar waste, onora ziín niki tuáñra maiyafuaindóttu thiañ loiyóre biya goró, alem zalem, onora hín bondo gorí félo. Allar naformani cúru híntu. Tóile alem ókkol, ziín ulamaye hozorot ókkol asó, hókkani robbani ulama, onora koumore esla goró, koumoré dawot do, zin aleme su ókkol asé. Inoré baijje baijje uzu goró. Allar waste tuáñra ino diyum añára. Sudde naforman ókkol. Koumoré aijja de asé dhufai di felaiyó. Aijja din sára ói giyé de tolla. Allar naformani maze mubtala ói giyé de tolla. Dec sára koum sára bana foijjé de. Hono dec, hono koum dec sára asé né? Fitina fasad diri. Mogor beggún to dec asé. Añára Allar naformani eddur goijjí diya. Dec sára koum sára ói giyé. Híyan buzíyoró. Nizoré nize toba hái, toba gorí, tobatun nosuha goríyoró. Koum beggún uggúa bái bái boniyoró dec azad goríbolla kucíc goró. Anile honikka tái no faribá. Janle húda basi no faribá de. Lainle faile janle húda basi no faribá. Allar waste sóiyi ói zagói. Dusára nomboror maze arekkán hotá, zin rifujir maze, mukhaimor maze, añára báiyain ókkol aiccí, maiyafuain, morotfuain, onora beggúne ek niyot, ek fikir goríyoró, koumor opozit goródde manúic inoré dabai do. Honókiyóre opozit goródde óile baijje ficí felo. Iín tabber hándan ókkol opozit goródde iín. Thiañ loiyoró bar mulukóttun opozit gorádde. Onora zodi iín hótom nogoródde óile dec nofaibá. Tabber hándan iín zodi hótom nogoródde óile dec nofaibá. Iín honó fathi goródde no, kessú no, fathir nam di koumoré bulai, koumoré bák bák goródde. Maiyafuain morotfuain beggúnolla foros, beggúnottún foros. Ar zedún maiyafuain ókkol onora aziya de asé ki nam hoó, rastat mori zorgói, fanit fori mori zorgói, toi tuáñra hon zagat moródde, kiyót moródde? E hotálla fordanocin maa boináin ókkol. Allar waste tuáñra cánti faiba, tuáñra forda loi solibólla, Allar hókum ahkam manibólla kucíc goró. E solasol solile tuáñra cánti nofaiba, moronor foreo ocánti táa foribó, jahannamot zaa foribó. Hétolla maiyafuaindóttu forda gorón foros, maiyafuaindór fucák alok, komis silai badi hín, bazu silai badi hín, kobdi kobdi silo. Iín musolmanor maiyafuaindór dres. Mok Bormaiya foijjonto zin asóli buzóiya Mok asé, hítara musolmanor dres lo, kobdiyoró sila tara. Inor uore gairot goró. Bangladecót aiccó, Indur dres dekíyoró, tuáñra Indur dres loiba, nizor hálaki nize zaiba goi. Telibicon dekór, net dekór, héçe Bangladecór mazé dekódde héçe, hétolla hín dekí tuáñra de asé baidda bazu loi din hárai no felaiyó. Beggúnottu mori zai foribó. Beggúnottu mori zai foribó. Tuáñra ehón rifuzi boinno, beforda sola forer, mogor beforda solileyó. Age to añárar girar bútore accíla, ehón girar bútore tái no faródde ri, oinno maincé dekédde ri, mogor tuáñra dres, Islami dres lo. Islami dres loi, forda loi, zeddúr fordar sóni fare eddúr sólo. Allar waste háir borkot no óibo. Tuáñrattú háir borkot no óibo. Hé hotálla dinor uore solibólla kucíc goró. E baidda bazu, maidda bazu hín no silaiba. Allar waste onora net sai, net sai, telibicon sai, onora zodi héndilla solódde óile basi no fariba, háliya moronor fore jahannamot zaa foribó. Etolla Islamor dres lo, kobdiyoró bazu silo, forda loi nekab loi solo, zeddúr foijjonto soli fare eddúr solo. Tuáñrattún baiththá thaim jonnotot zaiti ebbere túra gorí, edún lamba no, hadis motafek, tuáñra ebbe túra ham loiyóre tuáñra jonnotot zai faribá. Allar nobir hadis asé, hadis fori na toile, fori funai na. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وزكت مالها وأطاعت بعلها وصامت شهرها وأحصنت فرجها دخلت الجنة من أي باب إن شاء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hadis uggwá muúntu loiyí, onora ibár uore amol gorí, onora zodi solódde óile, onora háliya moronor fore sída jonnotor doroza ziyánba mone hoó yíanba zai faribá hoódde. Age sobse foila ki musolman boni dres luwa foribó. Musolmanor fecon luwa foribó. Indur fecon loi no. Musolman boni feconor bodolo. Islamor dres lo, kobdiyoró bazu silo, nekab loi solo, burhá loi solo. Baki aiyédde tuáñrattún hadis motafek, إذا صلت خمسها, fañs woktiya nomazoré ada goríba. Tuáñrattún háise, maise, e nomaz fori no faror. Zettáran fo thaim. Macór mazé zettáran thaim fo. yá 27 din fo, yá 22 din fo, yá 28 din fo, yá bout din loi asé thaim. Híyanor mazé fakka nomaz foro, fañs wokto nomazor ada goró. Romzan Córifor ruzare koma hokke dóro, hé? Tuáñrattú zodi foicá hori ói de óile zakat do, nizor beçar formanbardari goró, nizor beçar de asé naformani no goríba. وأحصنت فرجها, nizor forojore, nizor jisimore haramittún baso, oinno furuc fuaindóttu baso, oinno furuc fuaindóre deháibolla kucíc no goríba. Zodi hín gorí faijjó de óile, دخلت الجنة من أي باب شاءت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Jonnotor añctó dorozar bútottún ziyán bái mone yián bái zai faribá hoódde. Etolla tuáñrattú baiththá jonnotot zaiti. Allar waste maiyafuain ókkol zin beforda solor, hínottún ruju aizogói. Ar zedún báiyain ókkol rifujir mazé asó, maiyafuainde edde beforda gorér, dinor hélaf solér, matá wañra di félo. Baiththá sáñza, no maijjó ítarare, matá wañra di félo. Háilla thík gorí zagói koumi, hé hotalla Allar waste koumore banaibólla kucíc goró. Añára koumore din cíkai no zani, usulor uore nize no soli, koumore no cíkai. Etolla usulor uore aní koumore dinor uore salaibólla kucíc goró báiyain. Honó ham nái onorattún. Bana híyan. Aijja 5 bosóror bútore notija ki nelaiyó onora? Koumor notija hoó. Koumor notija dahó zai. Hín bana honó alemottú honó foroz de no. Fura koumottú foroz no yián. Koumottú notija ki nile yián ekká dahó zai añárálla. Bálai honna nile yián dahó zai. E naformani hotá beggún, cugulguri hotá, duti hotá, no de hotá, iín beggún bebohár goró. Ezzon ezzonor hásarot, ezzon ezzonor ducmoni. Ó decór bútore ziín goijjíle híin eçé kiyólla goró? Bodoli kiyá no zor goi tuáñra? Aijjó kiyólla akol nor? Dec sára, koumiyot sára gulam boniyóre eçé de asé ki no hoó, bacá magoillé óde kiyólla córom no lage? Murar bútore zindigi goródde. Añára hoddúr zaiccí yiánor uore amol gorí. Mumikká kéyal goró, demak or do. Biyóñc ói giyé goi. Dinor uore nái de etolla Allar raza faidde. Koumor bodnam ódde. Koumor uore zulum aiyédde. Iín cúri de félo goi. Arekká da tuli báiyain. Ó, Musolman hoóde híbattún cánti asé de. Musolmanottú cánti asé de. Musolmanottú ettefak asé de. Yá añára kaferottún aró hóraf ói giyé de tolla, añárattún ettefak ói giyé goi, cánti ói giyé goi. Yián kéyal gorá foribó. Ettefak asé de musolmanottú. Kaferottú ettefak asé hoilé guná óibo, kobira guná óibo. Hétolla ettefak neille de foijjonto Kuranottú, Islamottú neille de. Fura duniyair mazé zedún insán asé, beggún musolman boni aiccé. Iín kafer boni no aiyé. Beggún baf Adamor nosol añára. Iín kéyal gorá foribó. Hé hotálla muúntu añárattún dinore salali diya foribó. Héçe honó alem zalem forok nái. Zedún musolman asó, beggúnolla, beggúnottú foroz. Dinore salon nan. Dinore sóolon nan. Dine boddinor motafek soler, biddini soler, híinore thík goron, beggúnottú foroz. Hétolla imanore pakka goró, imanore fit goró. Ó mor báiyain, no buzódde. Zedin iman aái zaibó goi, hédin cánti ói zaibó goi, tuáñra honíkka no húta maribó, honíkka duk dile duk faibo, hotá hotá no hoibó. Aijja din hárai félai de tolla, añára ferecanit fori giyé goi, zulumot fori giyé goi, ocántit fori giyé goi. Hás gorí, kibir, tukobbori, hásot, ducmoni, iín sáf gorí dilottú neelai félo goi. Tuáñttú iman fit óiye hoóñttu buzíba de, iín zodi neelai féljó de óile, nizore nize de asé buzíba de hondilla mottú iman fit óiye. Zodi no de óile, híin zodi dilor mazé asé de óile, tuáñre honíkkottú dolil diya no foribó. Mui munafek de yián, tuñí dolil di faribá. Tuñí nize baze dolil di faribá, kolofore. Mui munafek beiman de yián, nize baze dolil di faribá. Hé hotálla, eçé kessú kessú maincé beiman hoi no fare maincóre héen hoó. Iman asé né tuñí ki hoibá? Hádisor duara sobut amottú kiyólla asé né nái hoitta? Ze honíkkottú amanot nái, híbattú iman nái héen hoódde. Yá amanotor loiyóre zoona fueggúa. Foicár amanot, amanot zedún asé, beggúnor zoona. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, nizore nize elóm híin beggúnottú asé. Nizore nize ki nam hoó, buzíyoró, mor bútore ki iman asé naki nái? Mui ki mumen naki kafer? Híin monor nize baze, nize baze dilore tosolli do. Nizor imanore nize fit goró. E ar zone hoiyóre kessú gorí no faribó de. Hétolla tukobbori, hásodi, ducmoni, iín riya, iín neelai félo goi. Híin jahiliyotor mazé híin beggún aái giyé diya. Í jahiliyotor sifot. Híin zedin neelai faijjó, hédin tui kamiyab. Añárar bútore beggúne guruf bása ma hotá hoódde no fúno ya. Ezzon ezzone kagói buli mottor edde gail cúru ói zagói. Íin félai dógói. Allar waste. Mumin bono, insán bono. Insaniyot bútore di añárar bútore. Neeli giyó saf gorí, jahiliyot aiyóre. Koum bonibálla kucíc goró. Koum zettómma mumin boniba, tui hédin cántir sáte gúm zai fariba. Tuáñra honikka ducmon no táibo. Ehón din hárai félaiye. Uite marer, uite dórer, uite en gorer. Din nai de hétolla. Hétolla nizor imanoré nize fit goró. Allar waste. Aziya in ken thaim, in ken thaim. Hijrot yiánor mazé, tuáñra hijrot goijjó de ei zaga yiánor mazé, tuáñra zodi morot óile, sóiyi hijrot goijjó de óile, dinor uore zodi solot de óile, eddúror mile kobor azab fúzon óibo de, héndilla thaim ibá. Yiánoré nakodor goríyoró, guru mora fán moror, kessú hañça hái moror, kessú fanit moror, kessú faárot moror, enkella óiyo, Allar waste sóiyi ói zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.